A oa bet a oa deuet war lamm a oa bet oa bet oa bet lakaet d'ober oa bet designet d'ober un enquête ma kerz gant ar deus Taleg des procès-verbal gant gendarmed tud a vije bet an suisidet. Ha en un bet a-raok a-barzh Korsel-Lannion neuze ha en un benn ret e kont pour en em grougiñ pe en tud. Pa vije n'on ket goude evit marv a oa d'origine deus an illettrisme. An dud n'houlent ket disklipet, ne c'houlent ket avouiñ oant boudet ne oant ket lenn ha skrivañ, se oa o tamm nakeüs-se a-wel a rez an agred a oa bezañ da c'houlz a dimp denombre tro da 20 a dud oa bet paseet de passage à l'acte morse 'ba Kostellainen. Tel da gompren an illettrisme se zo un dra un handicap. An dud là memes ker bep sort bon. Ha 'meus bet da bout gant gant an ajañs ah oui 'meus klevet des experts là dit oh là l'illettrisme n'est pas un handicap c'est un blocage. Un blocage peut-être mais un handicap mais si c'est pas un handicap non non c'est possible qu'ils l'ont ceux qui le vivent ceux qui n'ont pas connu oui mais ceux qui le vivent tous les jours comme moi je l'ai vécu c'est un véritable handicap parce que c'est un handicap invisible c'est un handicap qui n'ose pas dire son nom qui est sournois et qui ferme des quantités de portes à tous les gens qui le subissent. Je dis si, mais c'est plus qu'un handicap, ça te ronge tous les jours. C'est un handicap intérieur qu'on ne voit pas et qui, qui est vraiment ce sentiment de nullité, d'infériorité, de, de honte, je dis que personne ne sait. Je dis, Mezh, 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 mezh. Mais ah, vous croyez ça? Ha me 'vez bet aze ha dec'h an dibenn, met dial bremañ divez hiziv 'm eus mont pelloc'h c'hoazh. N'eo ket bremañ là aze hiziv là an illettrisme d'handicap. Ya, mais d'accord handicap. Mais là dit bon handicap d'accord, mais un handicap là quand ket vivañ. Kalz a re din tili-digad skoulm un handicap eus lenn skriv met den vraiment den muioc'h. Mais je le dis mais mais ma komz eus se aze e on eso e sefen reconnaissent dir. N'eo ket war bet reconnaissent handicap met bet komer din bet considéret meus moa an deus bet un accident un accident de la vie, voilà, puis un accident nen, e sañset bet sellet ha bet considéret ma n'eo bet o ma kêr zo un handicap ma n'eo n'eo ket gouest da da je dis un sens bet reconnaisset bet roan o tamm prestation bet bep miz ha dezhe da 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 o un complément ma kêr dezhe da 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 vez gouest meus o tamm labour bennak ha da da gaout troad da vevañ. Mais ma Doue, me 'meus bet añvi kalz eus pas Montroulez met 'meus bet klevet kalz eus onte. Alies da labour ensemble ba departamant voilà. Ha me bugel là darn a vije lakaet labour à mi-temps a raent des plein temps. A rez an dud ze bet abuset patronioù moaset ben bet graet bep sort dezhañ. Mais voilà. Me kalz da lâret hir war an dra-se met ret 'ma dit pas dugellañ bon o kombat se hiziv an illettrisme a dit am eus traoù da lâret am eus soñj din an dra a rin. Ha bremañ n'eo ket war se met mui dija là aze l'illettrisme il exclut mais mui non exclut a Forzh lâret eo n'eo ket kador met e fin n'o lakaas ben an dra n'eo ket evitomp met met mosi on bet ken habituet da lâret an dra n'eo kador sen da vez ket bon mais je dis me boe oan a lenn ha skrivañ hiziv ha devezh hiziv on den transformat. Hiziv pa moaien un a oar lenn ha skrivañ, ah ben déjà eh on den, enfin n'eo ket war-se met n'on apparteniñ hein, met an na oar ket lenn ha skrivañ, ben en deus ne den ebet kalz ma flann dit. N'eo ket n'eus ket n'eus ket droad vot. La n'eus droad vot, met votiñ pa ra, pa oas ket lenn ha skrivañ. Ha bez' 'vit eleksionoù tout an dud 'neus bet gouiet eus eleksionoù a vije o sakad-daol aze a vije bern kandidaioù met pa oas ket lenn ha skrivañ penaos 'rez da choaziñ hein? Sell bon peotramant a-raok a gonfiañs d'un bennak da vot evitout met ma n'eus ket memes tailhidi evitout sell e vez bout da dir quoi hein ya memes memes an dir dra sell là aze ben n'eo ket merk dit da-un n'existez ket quoi met deus taleg lenn ha skriv eo à peu près trop tout o bloaz daou-ugent oan bon komañs da zeskiñ bon komañs da zeskiñ mat après da vezañ nezetamant war an eil hanter-kant mais mais ret eo gwell pour o kad da lenn da hanter-kant ha da me a vuhez cheñch tout tout an traoù cheñch peus ket den da gaout un bennak da gas an kadoù da lenn Dont on Montroulez an da lenn an ensegnoù kad da nous déplacer tap eus an autonomie kad da da participiñ ba ba da culture kad da mais pour lenn ha skrivañ ba zo on oad diskriñ mais se zo se zo revolution quoi mais mais aze alies me goniet ba al loto 'vije ket bet evrusoc'h quoi nann evrusoc'h met hiziv me 'wel un gal oamp me zo rampiñ.